Sudah. Oke, salam respect. Welcome to my channel, Kian Pang. Ko sangat pintar bagi ko pu waktu. Ko tarus bukan di nomor 1. Ya, kali ini beta baru muncul di YouTube ya, baru muncul karena satu dan lain hal. Eta, Bang. Sekarang beta kembali untuk buat video, kembali upload video. Beta mau coba untuk kembalikan beta pung karya. Beta akan prank. Ya, beta akan gombal orang yang beta seng kenal. Beta ada gugup ya, gugup karna baru satu kali lai beta baru kembali setelah buat puisi. Nah, sekarang baru beta mulai prank lai. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Nah, beta buat video ini karna satu hal. Beta mau kasi surprise for beta mama yang hari ulang tahun besok nanti. Ini beta pung kado spesial ini, beta akan upload jam 12. Oke. Ini akan gombal ya, gombal, tapi nanti di akhirnya tuh beta kumpul semua orang for apa, minta doa, minta ucapan salam selamat ulang tahun ya, dari dong for beta mama. Oke, stay always my channel, salam Kian Pang. Bye. Tolong jaga kaka pung hati for beta. Sa menunggu ko, tapi ko tra mengerti. Seakan ko paksa cinta yang Kaka, jang mara, beta ganggu sadiki, kaka e. Boleh kenal, kaka? Boleh kenalan? Kian. Merlin. Merlin, e? Kaka alamat mana? Pulau Gansa. Pulau Gansa. Kaka dari Pulau Gansa? Asli Ambon? Oh, beta pikir kata kaka dari beta tulang rusuk yang selama ini beta cari-cari. Sa ingat waktu dulu, hanya sa yang ko perlu. Jang mara, kaka e, beta ganggu sadiki. Iya. Kaka buat apa sini? Duduk tunggu tamang. Bukan tunggu beta kan? Kaka nama sapa? Merlin. Merlin. Beta panggil sayang bisa kan? Ko tra mau bila ada yang lain, ko janji ko akan setia. Awas kaka cowo mara to. Kalo kaka cowo mara, jang mara e. Bilang sa kata teman to jadi. Kaka kuliah atau? Seng. Seng lai? Iya. Jang mara, kaka e. では十分近づくがよい。 Tapi seng apa, beta ganggu waktu sadiki bagini. Beta bisa angka kursi ka? Beta duduk sini. Kaka dari tadi sini ka? Baru, Kak. Baru berapa menit e? Iya. Seng terlalu lama. Seng terlalu lama lai? Ayo. Kaka, beta batanya sadiki. Kaka nama, bapa nama sapa? Bapa Yonri. Bapa Yonri? Ayo, beta kalo pake panggil bapa mantu bisa seng? Tapi ternyata, oh, ko hanya bermain. Ko sangat pintar bagi ko pu waktu. Ko taru sa bukan di nomor 1. Ayo. Kaka, apa ya? Ih, beta seng tau mo bilang apa lai. Kaka seng tanya apa ka, apa ka? Tanya apa ka? Ada cewek ka? Apa ka? Jawab status apa to? Seng tanya apa-apa lai ka? Ayo. Siap e? Beta batanya. Menurut kaka, makanan apa yang paling enak? Menurut kaka, makanan apa yang paling enak? Apa? Seng tau e? Ayo, kalo menurut beta to kaka to, makanan paling enak itu kaka memasak par beta sebagai ibu rumah tangga. Dia kini telah jauh. Kaka, beta tanya, ini berapa? Satu. Ini? Dua. Ini? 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 Kali ini? Jang barkeke, beta sementara buat video, kaka. Beta pung YouTube to, kaka to, ada sementara buat prank, gombal orang yang beta seng kenal. Itu, kamera, kaka. Su tau? Jang barkeke. Beta bisa upload beta channel to, channel YouTube. Nah, buka sa Kian Pang. Jang lupa like, subscribe, ya, kaka. Oke. Beta bisa pake kamera, kaka? Kaka, kaka dong. Ini kaka, beta kan sementara buat video to kaka to. Itu beta sementara buat video for hadiah beta pung mama pung ulang tahun. Nah, ini beta minta kaka to, selaku beta pung korban prank, ucap selamat ulang tahun for beta mama ka. To, satu dua kata sa, seng banya, satu dua kata. Happy birthday ka, bilang apa ka? Bilang sa, happy birthday Kian, apa, Kian mama ka. Bilang sa ini, kamera. Apa jua mo bilang sa to? Ih. Kamera ada tunggu tu ya. Nama sapa? Kian, Kian. Kian. Menuju ke kamera. Ah, iya, iya. Oke, oke. Iya, menuju ke kamera ka atau bilang menghadap beta sa ka. So, supaya jang malu to. Dengar. Menurut kaka sa, terserah kaka sa, kaka mo kamera ka, di beta ka. Kameramen su capek. Seng ka bilang sa to, mo apa ka? Ya sudah. Apa? Kian ka? Kian. Beta mama pung ulang tahun to. Beta minta kaka to, buat ucapan for beta mama sa ka, happy birthday sa ka, apa ka. Iya. Dia malu-malu, seng ada sapa-sapa sini. Seng. Satu, dua, tiga. Kian mama, selamat ulang tahun, happy birthday, semoga panjang umur. Oke, makasih, kaka. Oke. Dan kaka. Yang mereka sudah, oke? Seng papa. Gas. Oke. Ya, oke guys, itulah videonya. Jika video ini dapat menghibur teman-teman semua, dapat membuat teman-teman tertawa, baper, silakan like ya, like. Kalau seng suka juga, dislike jua seng papa. Lalu, untuk mendukung channel ini terus berkarya, dan untuk memajukan nama Ambon, silakan like, komen, silakan subscribe ya, subscribe. Beta terima semua tantangan dari teman-teman, mau itu prank. Sekarang beta kameramen baru, beta terima ya, terima semua tantangan. Mau apa, prank apa, pukul orang, terserah. Silakan komen di bawah, komen. Oke. Dan spesial for beta mama. Dari mama pung anak yang paling berdosa ni, paling kurang ajar ini, selamat ulang tahun. Seng ada kado lai. Seng ada apa-apa yang beta kas par mama lai. Cuma doa for Tuhan, for bisa lindungi mama salalu ya. Beta sayang mama, semoga di mama pung hari bahagia ini, semua yang mama cita-citakan dapat terjalin dengan baik. Dan semoga mama dapat berkat lindungan dan mama tetap jadi mama yang baik ya, yang paling the best dari semua-semuanya setelah Tuhan. Mama, katong sayang mama, beta deng kaka berusaha for buat mama bahagia. Seng ada lain-lain lai, cuma itu saja. Tetap jadi istri yang baik for bapa, dan semoga katong pung kesalahan selama ini, beta mohon maaf. Oke, stay tune. Tanta Rika, salah, salah, salah. Selamat ulang tahun, Tanta Rika. Semoga panjang umur, disayang ditemani selalu. Sayang Asri, sayang Kian, sayang Om Bobi. Dan berkat itu bisa masuk dan paling dalam kehidupan keluarga semua. Amin. Amin. Oke. Ulang tahun Tanta Rika, panjang umur, sehat selalu, dapat berkat. Sayang Tia, sayang Asri, deng beta lai. Oke, Kak. Siap. Mulai. Buat Kian, Kian. Oh, buat Kian pung mama, happy birthday. Semoga panjang umur. Semoga apa yang diimpikan oleh seorang ibu kepada anaknya semoga tercapai. Dan juga saling mencintai dalam keluarga, anak maupun ayah dan istri. Oke. Danke, Kak. Oke. Salam, Kak. Iya. Danke. Nanti beta, apa, upload nanti baru buka sa Kian Park. Iya. Kian PUNK. Dan semoga panjang umur, Nah. Sehat selalu, berkat.